Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, ayaten kayo akas ti panagayat ko, kas panagayat ti ama kanya, agtalinaed kayo iti ayat ko. Nutong palin nyo tibilin ko, agtalinaed kayo met iti ayat ko. Akas ti panangtongpal ko kadagiti bilin ni ama, ket agtaengak met iti ayat na. Imbagak daytoy tapno tiragsak ko adda kuma kada kayo. Tagket na anay kuma tiragsak yo. Daytoy tibilin ko, agiin nayat kayo, akas ti panagayat ko kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, iso ti panangipaay na ti biyag na para kadagiti gagayem na. Da kayo dagiti gagayem ko nutong palin nyo ti ibilin ko. Saanin nga adipen ti panangawag ko kada kayo. Ta saan nga ammo ti adipen, ti araramidan ti apo na. Ngem awagan kayo iti gagayem. Ta impakaamok kada kayo, ti amin anangik ko ken amak. Saan ada kayo tinangpili kanyak, no diket siyak tinangpili kada kayo. Dinutukan kayo amapan, ken agbunga iti ado, ket manayon kumati bungayo. Iti kasta itedto ti ama kada kayo, ti anyaman adawaten nyo ken kuana itinagan ko. Daytoy ngarud tibilin ko kada kayo, agiin nayat kayo. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Humangis kay man. I love you all. Ako kung kunayo la dayta. Kadagiti daduma ka anusan da kalaagan, Father. Kunada. Datayo nga Pilipino, sa bali ti kultura tayo, maipapanti tawid, nakapatpatag kanya tayo, tatawid ti apong, aging gana ti apong, at kukatay tulat ta day ta atawid kas ti kapatag na kanya tayo, idta west, idta dagita big countries, first world countries, kala ko Amerika, Canada, handang agipatawid, Pilipino lat agipatpatawid ijay. As bangarigang kumano, nag-18 years old jay anak dan, pimanawon nagsulsulon, malaksid no pagadalin da, nalpas nga nagsulsulon, dagi jay agasawan, nya naganan no, ila ako da jibalay dan, agpasyar dan, makamu biyag di anakan, aw manmano ti patawid, at damat nga mahaan nga iso ti kultura, kanumatay dagi jay agasawa, ta adapay laeng sa nikwada, haan pay nga alaen di anak. Ti mga la gobyerno. Kasjay kanya da, da kayo nga dimakli ja kada mo diya kasi ti kultura man adamot dagiti agi pa tawid ngam haan nga datayo met ay apo aging gana ti apo ti tumeng kada apo ti ko patawidam. Adapay dayjay adapay dayjay nagmayat ko majay tawid niya. Agkakabsat, agasawa, agkakabsat, mayat. Dapat na kita nagipatawid ti simbaan. Nagidonar ti simbaan. Gidaga. Mayat adagi jay anak. Di agasawa, adagi jay anak, mayat pala. Addan tulat na tumanor nga apo, nga naagagom. Umay nanto alaon di jay. Iso nga kunadan, lawagan nyo, ti papel, dagi ti simbaan, ti dagdaga, tadagi din na idonar idi. O may ito ag-agawon dagit, ay, apo kasi ay. Hindi matay ni inang ko. Gapot awo mo matawid may kunana. Ang sangapulo kam nga kakabsat, sangapulo kam laeng. Kunana, ang tawidan nyo dahito daga, kunakmat, gapot apadiak, baybay amo nang dakiramraman siyam laengan. Ginayaban na jay likod, sakbay nga matay, kunana, ang dadto'y titawid yo, kunana, nagbibingay kayo, apo, siyam ama sitira nga daga, so nga, mabalim mo iya, awang ka di dagami, so nga awan tinatawid ni, kung kuna, joke dala day jay, di man? Ngayon, dapat di kunana di Facebook nga, kaya mo ti biglang bumaknang kunana, agawag di titulo, kunana, niyay sa dagitay, wag agiin nagaw. Datayo Pilipino sa bali, sakit tayo, dagita first world, saan, datayo, kasla nagsakit ginakam ginaganak nga awan ti maipatawid na ijay anak isugarod nga adda di nga ri na tayo iso nga pagaapaan agkakabsat agkakaaruba
nakakabagyan. Uri at dadati sa bali aluglugar agaawid da umay dala agaapa itanga anja ka mo sa bali kanya tayo. At damo dagiti nasigsiglat awan maipatawid da kadagiti anak da nga daga anya ti number 1 nga prinsipyo agbasa kayo tada ito'y laeng ti maipatawid mi kada kayo. Dayem mo ati maysa nga the best nya agbasa kayo taawan maipatawid mi kadagiti ti pagsasao tayo nangruna kada tayo nga Ilocano iso nga nadado maipapati dati agpabasa taawan maipatawid da nga daga tanutawid ko na tayo nga Ilocano ke aging gakin angged na sa bali ti mentality tayo no tawid ko na dano daduman da kayat nga ilako apaya haan nga DJ ki value di daga no daduma ke napatpatag di value DJ nang ipatawid ngam DJ daga kasje tayo amo yun ni Apo Jesus nagipatawid mo kadagiti adalan na sakbay nga pumusay sakbay nga umuli sa dilangit anya ti impatawid na kadakwada tibilin na impatawid na anya ti kunana haan nga daytay kalakan niya tay kumakaeng tibilin ko sika tidagam idtoy paiya saging gadjay mangga kunana ko man niya sikamot itidakkel abato aging gadjay ayan ti kabulwan ni Apo Jesus mo tibilin na kadagiti adalan naglaka anya ti kunana agiin nayat haan asa ni kwa ti impatawid na relationship haan asa ni kwa di pa naglalangen da anya ti kapintasan alangen-langen imbansag na ayat nayay imbansag na ayat kinagdagsen dati imbaga na ori ti maikadlo nga maibasa kunana no ti haan nga gapota ay ayaten tayo iti Dios kitaan nyo ke banking bayas ko madaytoy ti ayat ti Dios haan nga gapota ay ayaten tayo isuna inayat na tayo haan baliktad iniyag na ti kakaisuna nga anak na gapota ay ayaten na tayo haan agapota ay ayaten tayo isuna datayo nga tattao ka reciprocal niya ayaten nak no ayaten ka no ayaten nak haan so ngarod nga di agasawa ay ayatek ni bakit ko apaya ay ayaten nak ngamin ay ayatek nila kay ko apaya ay ayaten nak ngamin ay ayatek jagayem ko apaya ay ayaten nak ngamin ngam no jumay sa kaagmawmaw di ayat na automatic nga mapukaw mo di ayat jay oh hapo di dan samo dumdumngag kasdi kanya tayo nga tao ay ayatem gapot ay ayaten nakamat respect pam gapot respect ngam sa bali ni Apo Dios inyag na ti kakaisuna nga anak na haan nga gapota ay ayaten ta isuna gapot ti ayat na kada tayo di songbat tayo nga naganan makaammo tayon haan na nga imbasar di ayat na iji ayat tayo datay nga tao no dadno makadda pagibasaran tayo haan dayay haan na nga inbasar di ayat na kada tayo iso nga imay ti kakaiso nga anak na no gapo ta inayat na tayo kay di pala ang adda ni Apo Jesus at imbilin nan that was ako man ko na ni Pope Ben former Pope tayo Benedict XVI Deus Caritas es kunana anya ti kunana imbilin ti Diyos, imbilin ni Apo Jesus nga agiin nayat kayo. 2,000 years ago day jayan. Katatan, idi imulin ni Apo Jesus na tayon nagungar imulin sa dilangit. Tilab kunanan ni Santo Papa Benedict. Haanen nga command, no di sungbat response to the love of God nga naggapo kini Apo Dios gapo kini Apo Jesus nga anak na imay kana kamay-mayat dati imbagana or ti maikadwa nga maibasa no haammo nga ammo ti agayat haammo ti Dios tagapo ti Dios kat naglakang ayat naglakang ibaga
Kanan, no, ammo ti agayat, no, ammo ti Diyos, gapo ti Diyos, kat, ayat. Kaapay nga ti ayat, mapilpili mo't, at dadwa nga santo nga napintas ti panang ibagana ti ayat, centuries of the child Jesus. Laglagi pan tayo mo, dagiti sa santo, dagiti sa santo, handa a Diyos, nakasla ti ibagbagayo, haanda mga mangted ti grasya, mangibabaot laang, ngam kang runaan na launay, isuda ti pagtuladan tayo. The centuries of the child Jesus kunana, anya timbagana, my vocation is to love. Tinakaayabak dito'y lobong ayat. Wow! Iulitin tayo ating patawid ni Apo Isus ka relationship. Haan asan ni kwa? Nimot Mother Teresa, Calcutta, anya ti kunana, do ordinary things with extraordinary love. Aramidam, kas ano ti agayat ko na, kas aramidam dagiti ordinaryo abanbanag, nga addaan ti nabarayuboy, addaan ti aglap-lapusanan nga, ayat, laman. Haan nga masapol, ti ko natay tumag ka masapol nga addaanak tapno makasirbiak agayatak, haan, ordinary things. Isungarod nga agkararag kayon atitudo. Tanagkiditan. DJ water pump may, bagkat adari ti di bumbami nga jetmatic. Di water pump may na ibusan ti danom na. Isunga tatay, agsasadoak, agiyoli ak ti danom. Wow, I do this with extraordinary love. Taagmisa ak, apo, nagdagsan pa yung iyol ulik, maikadwa nga to kadyaagdan, habang nga extraordinary love, extraordinary, alkin angas mo. Urayak lang, naguyak nga. Agiyol ulik, habang nga extraordinary love, extraordinary, banog. Dahil amin nga banbanag, nga ramidon tayo ti inal daw. Haan nga, ti panagayat ka, haan nga dito masapol nga, addaan ka, tamakaitid ka. Han nga masapol nga adda ti position mo, tamakaitid ka. Han nga masapol nga adda-adal mo, datay amin. Iti dagiti ordinaryo nga aramid tayo, maikan ti extraordinary lang. Kung ang arutin, ori panagsadong pala, panagtutbrush mo pala, ang extraordinary lang. Saya atit ti agtutbrush, tanong panak makimisa, dagiti kaabay ko, handan tumaagap apot na agsaoak. Love day jahan. Saya atam nga apan patakyan di asom, ijay na saya at nga pagpatakyan, tahan kay nga aggubgubat na takaarubam, ta makasla nakapayat ti bomba numabadet na extraordinary laman. Kung ang nga rodin nga oral da ito yung may ka, amin nga pa nang ibabang ka, nakakastanay ka, nakangin-ngina ka, no with love yung pa nangaramid mo, para kinapo Diyosan. In my little way, kunana dayjay. Dagiti babasit nga aramid, nga addaan, tinapudno nga ayat, daytan ti misyonan. Sino ti umuna nga makalakam dayta nga ayat? Data umuna nga tao, nga kadindin na pamilyam. Haan ka nga, po, kasla ka dati filantropismo nga dati kumaman. Agurnong tayaw para chinilas, agurnong tayaw para grocery, apaya, intay ikan dagitay marigrigat. Uwan awang problema dayta. Ngano di unag ti pamilyam, dimpay maipaay dayta nga ayat, balone, pamarang. Ijay trabahom, naglaing ka nga gayat, wow, managilibre ka, tapno maipromote ka garod, mamatida kanya, agbaling ka successful, jay nga pamilyam. Di unag ti simbaan, wow, nagmayat, nakagagagad ka, ang nagmayat mo't pa nagkulkolekta, amin nga kantam, nagmayat, agiin na yan, kaya. Nagmayat mo't ta kantam, kaya pamilyam. Lo, hello. Wan, kasla ka la anghel nga agkantad to'y. Sino ti umuna nga umawat dayta nga ayat? No di tatang, ginaburan na di pamilya na uray dagiti simple nga banbanag.
nagaburan ti ayat, rumor dahi ta pamilya nga mangiwarwaras ti ayat. Ninanang, di pa nagtrabaho na iji unag ti balay, di pa nagserbina, nagaburan iti ayat, extraordinary lang, rumor nga si ayat. I-challenge ko nga ron dagitay gagayim ko, no agapa kayo kinila kay mawon no bakit iyo, agapa kayo nga napnuan ti ayat laman. Apay nga men, nga nagbarteg ka. Anya bibiyang mo, dagarod barkadak. Nagmayat ka nung nga ron, adagiti babarkada may nga taga San Esteban, mayat ka nung nga ron nga barkada dagijay ta. Ore, aga-apadan ka, nalamuyot pala, danugang ka nay. Kaya mo tapak ulang ka. Kasi kung mamo, hindi, pamilya yo, padasin nyo, kung dagit asawa yo, imbes nga agapo kayo ka, mamartag ko na. Si kangay, barbaridad. La, hindi ko mapamilya yo ka, lapadasin nyo Uray apa ka, nap-nap nuan ti ayat. Laman, maturog ka di tarwar. Imot. Ulbawd kasi nga nagapa kayo kanapnan hindi di kung kunana sino ti umuna nga recipient, sino ti umuna nga umawat dayta nga ayat, sakbay mo nga iproklamar iti sabali alubong, ijay sisa tayo, ijay simbaan tayo, kadagiti kakabsat tayo, ijay umuna a pamilya, ijay umuna pamilya. Tawan problema ta dito'y lubong no amin a pamilya, nabuhusan ti ayat. No ti aramid tayo ka nabuhusan ti ayat, haan nga problema lubong. Nakong, yung kamantakawon, di sa bunganay daantay. Laman, napnuan ayat nga rodan. Eraman man tupay jay rabong da, laong taon. Di nga ron, nabuhusan ti ayat. No di pamilya nabuhusan, sino ti umuna nga umawat, ulitin tayo pamilya jay sisa tayo, di pa nagkakaaruba tayo. Isugurod nga baloni, awan serserbi na kawaw, di pa nagserserbi mi jay simbaan, pan naka-promote mo ijay trabaho, panagnato di jay sanikwam, no awam mo ti ayat king ka. Awan mama ay na amin dagijay. Nagmayat di ko na nga ni Centuries of the Child Jesus, niya ti ko na by vocation is to love. Awan sa bali, iso nga nga tibilin na kadagiti adalan ni Apo Jesus, agiin nayat kayo. Handang imbaga nga, kukwam ti Samaria, kukwam ti Jerusalem, kukwam ti kahanda mga imbaga, nanyak kukwada, may sabilin na. Kaday jay nga ayat, na imaldit kanyatin, na imulakan nyata yon, sakbay tayo pa nga naiyanak, nakamulan. Gapo day ta nga ayat ni Apo Jesus, anya ti kangrunaan nga ayat nga kuna ni Apo Jesus, to lay down His life for His friends. Isuna na nga ramid day jay, haan na lang nga imbaga ni Apo Jesus, laglagi pan tayo haan na lang nga imbilin, inaramid na. Isugarod nga imay, bimma ba, natay iti cross, ta impakita na jipod no nga ayat na. Kahaan na nga imbasar di ayat na, kadagiti ayat tayo at tao. Haan nga gapo tayo, ayatin na tayo. Inayat na tayo because of who we are, of what we have. Anyaman ti pagbalinan tayo, anya ti adda kada tayo, anya ti si asino tayo, inayat na tayo lata. Haan nga nagibasar. Kiso ti kangrunaan nga ayat panangitid ti biyag ko nana. Kinagmayat nga pampanunutan. My vocation is to love. More than 2,000 years ago, kaimbilin nan. Iso nga ko na ni former Pope tayo, Benedict XVI. No agay ayat tayon ko na haanen nga bilin. No di songbat, iti ayat ti Diyos babaen kini Apo Jesus. Ngam ti pagrukodan, di ko na. Sino ti umuna nga recipient? Umuna pamilya. Kaaruba, dagiti asidag kada tayo. Anya ti pagrukodam no amom ti agayat. Anya ti pagrukodam no addat ti ayat king ka. No hammo ammo ti agayat.
Hamo am ni Apo Jesus. Iso nga no, kurang pailaang di ayat mo, kurang di pamatim kin Apo Jesus. Anya ti mangsibsibog day nga imulan na nga ayat, the love of the Father and the Son is the Holy Spirit. Iso ti mangsibsibog kanya tayo day na imula nga ayat. Iso nga no, adda day ti panagkapsot, iso mangpapigsa. No, adda pan nakaupay, ti Espiritu Santo, iso ti mangted tinamnama, hope. No, adda pa nagbuteng, iso ti mangted ti courage. Nga mangsaranget kadagiti problema, dagiti pakarigatan iti biyag. No, sumangpet ti kinatangsit nga maikontra iti ayat, anya ti ited na humility. No, adda bukbukudan tayon ti lubong, nga ipagarup tayon nga kukwa tayon ti lubong, kaya tayon ti lubong, anya ti ited ti Espiritu Santo kanya tayo, fear of the Lord. Masapol nga agbuteng tayo, antay nga kukwa ti lubong, masapol nga agraum tayo keng kuana. Iso nga no, kung makalipat tayo nga agayat as the Holy Spirit, iso ti mang sibog, iso ti mang palagip, iso garod nga mangpasanto to sanctify us. Iso garod ti mang paspasanto kada tayo. Iso nga no, malipatam ti agsanto, dawatem ti Espiritu Santo, tapno isubli naman ang tinaununag nga pamati keng kuana, ken ni Apo Jesus nga nangited iti ayat. Iso nga nagmayat lata nga pampanunutan. Kati salsaludsudan tay nga rudtata, kas anumat di level di ayat. Marinam di level di ayat. No, marinam mat di level di pamatim ken ni Apo Jesus. Nagmayat di ko na ni Santa Mother Teresa of Calcutta, do ordinary things with extraordinary love. Nagsimple nga aramid, ori kat pa nagdrive mo laeng, ori kat pa nangimotor mo lakin bakit mo, mabalin mo, weng, o kaslan agnobya, kas ano mo ti agmotor nga awan ti ayat na, ipalapalag tumon, tawarbaring maitugtog, mabalin, oray. Ori kat pa naggaulaeng ti kanunhaan, oh, hello, madapay para gaukan niyayaw. Uri di pa naggaulat ti makan, nay, may kayaw, mangantayaw. Ngam, awan ayat na kakurm kaanan. Lag, sab-sab kayaw. Uri ka di panangan kamari ng mga dati ayat kin awan ti ayat. Jar aramiden tayo nga rod kamari na tayo mo. No, kurkurang pailaang da talaga nga sa bagay, ti tao no nga karkararan. Haan na maitadtipod no nga ayat oray di trabaho na. Oray sa din no, haan lang nga dito simbaan. Oray tiruar. No di tao nga agay ayat, haan nga makapukos iti trabaho na, tikit kitaan na dagiti maditi kakadwa na. Haan nga umabot iti standard ti trabaho na. Apaya, awang nga ron ayat na jar aramiden na. No, for compliance sake, panong palbilin laang awang nga ti ayat ijay. Hanggang nga dedicated awang ti ayat, iso nga panong palbilin laang jar aramidam, iso nga umanay daytan, mabalin daytan. Pwede na yan. Di mat? Awang nga ron ayat na. Panong palbilin. No, hanggang nakapokus, hanlang nga panong palbilin, anya tikit kitaan na, dagiti maditi kakadwa na. Amuyo ti baga kadagiti mamarites. Hello Marites. Kita naghelo da amin. Apaya nga masangom nga apan tungtungan ti biag ti kaarubam ke di ka pay makapokus ijay pamilyam. Di ka pay la ipapati nga ayaten, di ka pay lang taraken ti manok. Sa bagay, may agtrabaho, no? Agkaaruba kayo ka, habang agpakpakang ka ti manok ka, kumaray! Uwan, kumaray! Di ka marites nga certified. Di niya nga, nakafocus. No, adda di ayat tayo, di pamilya tayo. Hantay pa'y masango ko, maada kita. Hantay pa'y masango, tungtungan ti biyag, ti tungtungan ti akin bigbibiyag. Nakafocus ka garod, adda nga rod ayat na. Kas ano nga tamo ti agmarites nga with love niya. Kumare, agtongtong taman with love. Anya day jay, hoy amom ni kumare ta, uwan kumare, uwan ustoma.
Mm. Do ordinary things with extraordinary. The basis of our love, kat give faith, ken ni Apo Isus. Kung na may ikadwa maibasa, no hamo nga ammo ti Diyos, haammo met nga ammo ti agayat. No ammo ti agayat, haammo nga ammo ti Diyos. Gapota ti Diyos kat, agawid kayo, biyagan nyo ni Apo Diyos, iji balayo. Biyagan nyo ti Diyos, iji trabaho yo. Biyagan nyo ti Diyos, iti sa dino man nga papanan nyo. Anya ti rumay, kas ano ti panang biyag, Father? Ayat. Ikam ti ayat. Iparinam ti ayat. Iwaras mo ti ayat. Ang kapailanapnak. Hello.